Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi syrah li sadri wa yasir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. ថ្ងៃនេះយើងបន្តមេរៀនរបស់យើងបន្តពីសប្តាហ៍មុនតទៅទៀតសប្តាហ៍មុនយើងបានដឹងទាំងអស់គ្នាហើយថាកិច្ចការឬក៏កតាបកិច្ចដែលធំជាងគេបំផុតដែលអល់ឡោះស៊ុបហានាហូវ៉ាតាអាឡាបានបញ្ជាប្រាប់មកលើយើងទាំងអស់គ្នានោះគឺតោហេតហើយប្រការដែលអល់ឡោះស៊ុបហានាហូវ៉ាតាអាឡាហាមឃាត់ធំជាងគេបំផុតនោះគឺប្រការឈីរិក បានន័យថាតោហេតនឹងឈិរិចគឺជាកិច្ចការពីរផ្សេងគ្នាផ្ទុយគ្នាមិនអាចនៅជាមួយគ្នាបានទេដូចទឹកដូចជាមានទឹកសម្បះយ៉ាងនិងអត់ទឹកសម្បះយ៉ាងអញ្ចឹងនៅពេលដែលមានប្រការឈិរិចចូលវានឹងធ្វើឲ្យខូចតោហេតដូចមានទឹកសម្បះយ៉ាងអញ្ចឹងនៅពេលដែលយើងមានប្រការណាមួយនាំមកខូចទឹកសម្បះយ៉ាងរបស់យើង គឺយើងអត់អាចសម្បះយ៉ាងបានទេអញ្ចឹងវាដូចគ្នាអញ្ចឹងដែរប្រការឈិរិចនៅពេលដែលវាចូលនៅក្នុងនៅពេលដែលវាកាត់ឡើងលើបុគ្គលណាម្នាក់វានឹងធ្វើឲ្យបាត់តោហេតអំពីបុគ្គលនោះនេះគឺជាប្រការឈិរិចហើយប្រការឈិរិចនោះគឺស្អីគេវ៉ាហ៊ូវ៉ាដាវ៉ាទូហ្គៃរីហ៊ីម៉ាអ៊ូគឺការសុំអំពីអ្នកផ្សេង ឬក៏យកអ្នកផ្សេងមកចូលរួមជាមួយនឹងអល់ឡោះស៊ុបហានាហូវ៉ាតាអាឡាឧទាហរណ៍យើងអ្នកផ្សេងមកចូលរួមជាមួយនឹងអល់ឡោះស៊ុបហានាតាអាឡាយ៉ាងដូចម្ដេចឧទាហរណ៍ថាយើងសុំឌូអាយើងបួងសួងសុំឌូអាអំពីអល់ឡោះស៊ុបហានាហូវ៉ាតាអាឡាបន្ទាប់មកទៀតយើងសុំឌូអាអ្នកផ្សេងដូចដែលយើងតែងតែឧទាហរណ៍ថាយើងសុំពីតោសាន់អ្នកខ្លះឬក៏សុំពីតោពីមសឬក៏សុំពីអ្នកណាផ្សេង ឬក៏សុំពីម៉ាឡាអ៊ីកាត់ឬសុំពីអ្នកណាក៏ដោយយើងចាត់ទុកថាជាប្រការឈិរិចចិត្តកាត់ចាត់ទុកថាជាប្រការឈិរិចដូចគ្នាដែរយើងជឿថាអល់ឡោះស៊ុបហានាហូវ៉ាតាអាឡាជាអ្នកដែលថែរក្សាយើងជាអ្នកការពារយើងជាអ្នកដែលឲ្យយើងរួចផុតពីបាឡាក៏ប៉ុន្តែយើងទៅគេហៅថាពាក់អ៊ីសម៉ាត់ ពាក់អ៊ីសម៉ាត់ដោយគិតថាអ៊ីសម៉ាត់នឹងអាចការពារខ្លួនយើងមិនឲ្យមានគ្រោះថ្នាក់ឬក៏មិនឲ្យកើតជំងឺឬក៏ពេលអានឹងទៅធ្វើឲ្យជាពីជំងឺឃើញទេនោះគឺជាប្រការឈិរិចហើយការធ្វើបែបនោះអាចជាឈិរិចតូចនិងឈិរិចធំដែលយើងនឹងរៀបរាប់បន្ថែមទៀតនៅពេលដែលដល់ពេលរបស់វាអញ្ចឹងនេះគឺយើងហៅថាឈិរិចឈិរិចបានន័យថា យើងយកអ្នកផ្សេងមកចូលរួមជាមួយនឹងអល់ឡោះស៊ុបហានាហូវ៉ាតាអាឡាឈិរិចគឺយើងយកអ្នកផ្សេងមកចូលរួមជាមួយនឹងអល់ឡោះស៊ុបហានាហូវ៉ាតាអាឡាហើយតោហេតបានន័យថាយើងទទួលស្គាល់តែអល់ឡោះស៊ុបហានាហូវ៉ាតាឡាតែមួយគត់យើងថាគាត់ជាអ្នកបង្កើតមេឃបង្កើតដីបង្កើតយើងទាំងអស់គ្នាគាត់ជាអ្នកផ្ដល់រីស្គីគាត់ជាអ្នកគ្រប់គ្រងអ្វីៗទាំងអស់មិនអាចកើតមានលុះត្រាតែ មានការអនុញ្ញាតអំពីអល់ឡោះស៊ុបហានាហូវ៉ាតាអាឡាបន្ទាប់មកទៀតយើងត្រូវគោរពទៅចំពោះគាត់នៅពេលដែលយើងទទួលស្គាល់ថាគាត់ជាម្ចាស់យើងគោរពយើងធ្វើអ៊ីបាដាតទៅចំពោះអល់ឡោះស៊ុបហានាហូវ៉ាតាអាឡាយើងសម្បាយ៉ាងគោរពចំពោះអល់ឡោះស៊ុបហានាហូវ៉ាតាអាឡាយើងបួសយើងបួសដើម្បីអល់ឡោះស៊ុបហានាហូវ៉ាតាអាឡាយើងចេញ zakat យើងធ្វើការយើងប្រគល់ខ្លួនគឺយើងប្រគល់ខ្លួនយើងទៅវកលទៅចំពោះអល់ឡោះស៊ុបហានាហូវ៉ាតាអាឡានេះគឺយើងហៅថាតោហេតហើយតោហេតនេះអូឡាម៉ាគាត់ដើម្បីជាការងាយស្រួលដល់យើងដើម្បីឲ្យយើងមានការងាយស្រួលក្នុងការយល់អ្វីទៅហៅថាតោហេតគាត់បានបែងចែកតោហេតនេះទៅជា3ប្រភេទក៏បានបែងចែកតោហេតទៅជា3ចំណែកទី1 គឺតោហេតរូបូបិយាទី1គឺតោហេតរូបូបិយាទី2គឺតោហេតអ៊ូលូហិយាទី2គឺតោហេតអ៊ូលូហិយា
hai ti bay cứ tàu hết asma và sifat tàu hết đồ asma và sifat ti mu tàu hết rububiyah sai kê tàu hết rububiyah cứ cá đại dương từ tu sọt ha Allah chỉ mà chà bỏ dương Allah chỉ nét bằng cát Allah chỉ nét đào rizki chỉ nét krup krong chỉ mà chà cam sét tại đấy ban này ta Awai-awai tentang Allah itu jika kamsir rupa Allah subhanahu wa ta'ala jika sat keram kakub keram rupa Allah subhanahu wa ta'ala haji ini berarti ada rizki ada rizki jika ini yang kata tauhid banaya tektong dan kekka rupa Allah subhanahu wa ta'ala jika kekka tentang Allah itu Allah subhanahu wa ta'ala tamu ikut dan jika mecah kamsir kemana namanya corum jemui te jika tektong dan tauhid rububiyah mu ini menuh pikiran tutu skol rahot da ulama kot ban bjet tha som bai tae neak dal mon mien iman ban ai krau pi islam ko tutu skol dae tauhid muoy ni som bai tae puok musyrikin nae samai nabi yang sallallahu alaihi wasallam ko dang dae tha allah kue chi mechah ngay ne khmien ana mneak dae hien ha ang tha neak phseng krau pi allah aach bangkat mey bangkat dai ba aach banchea leu preah atit pre chan ban ne គ្មានអ្នកណាម្នាក់ហ៊ានថាអញ្ចឹងទេតែនេះនេះគឺតៅហេតរូបូបៀអញ្ចឹងមនុស្សភាគច្រើនគឺគាត់ទទួលស្គាល់លើតៅហេតមួយនេះអញ្ចឹងតៅហេតមួយទៀតគឺតៅហេតអ៊ូលូហ៊ីយ៉ាបានន័យថាបន្ទាប់ពីយើងទទួលស្គាល់អល់ឡោះជាម្ចាស់របស់យើងហើយគឺយើងគោរពសក្ការៈយើងធ្វើអ៊ីបាដាតទៅគោរពអ្នកណាគេគោរពទៅចំពោះអល់ឡោះស៊ុបហានាហូវ៉តាឡា Chúng chấm nói như hai cư chia chấm nói sầm khán đã ban trai cho đầu viếng nét đã miên iman nâng nét đã miên iman nét đã miên tàu hết nâng nét đã miên tàu hết chấm nói cư chấm nói tàu hết uluhiya cư chấm nói tàu hết uluhiya vì pro miên manu phê trang có tu sĩ có thà Allah chia mà cha có bàn tay pe để cọt group cọt tờ group đẹp xế rùm chấm bôi nâng Allah subhanahu wa ta'ala đôi đại giới ưu thì họ đứng xong mình chẳng kot sam tua Allah hai kot sam tua anep sang dit ye doy nek khla pe da kot te tveu haji kot ban teu zirah kubo nabi kot mon tram da au salam te lo kubo nabi te kot sam tua pi nabi dit au nabi sam phdal rizki da lan utaw jang ru ko phdal shafaat da lan jang te au ni keu chi praka syirik keu chi praka syirik pi pro jang sam tua nep sang krau ampi Allah Nhưng chấm nói tì pi ni Rì có chấm nói tàu hết tì pi ni Đại dương hai ta tàu hết ưu lưu hiya Cứ chìa chấm nói Đại pra chàng khí ni rồi viên nẹ đà miên tàu hết Nâng nẹ đà kì miên Tàu hết rồi viên nẹ đà miên iman Nâng nẹ đà kì miên iman Cứ chìa chấm nói nâng Bị bố Tự tu sủa thao Allah chìa mì chá Nơi tu tới tự tu sủa Có bàn tay nà pê đại quát cổ rụp Quát cổ rụp nẹp xế nhằm pi Allah subhanahu wa ta'ala ឬក៏គាត់ គោរព Allah ផង គាត់ គោរព អ្នក ផ្សេង ស្មើ ជាមួយ នឹង Allah subhanahu wa ta'ala ដែល យើង ហៅ ថា ប្រកាស ឈរិច ហើយ ប្រកាស ឈរិច នឹង មាន អ្វី ខ្លះ នោះ យើង នឹង រៀប រាប់ បន្ត ទៀត នៅ ចំ ពេល របស់ វា នៅ ពេល ដែល យើង ដល់ កន្លែង ហ្នឹង អញ្ចឹង ដាលីល របស់ វា ស្អី គេ ដាលីល របស់ វា គឺ បន្ទូល របស់ Allah subhanahu wa ta'ala wa'budullah wa la tushriku bihi syai'a wa'budullah wa la tusyriku bihi syai'a mean ai tha cho pu neak korup sakara tveu ibadat teu chompuh Allah tae muoy kot wa la tusyriku bihi syai'a hai cho pu neak kom tveu syirik chmuoy nang trong somai tae bantech bantuoj chung padesai teang oh krai ampi Allah subhanahu wa ta'ala to bai neak dae jeung korup noh chea nabi ko teu tae padesai chao dae ko chat tong ta chea praka syirik dae chưa mà lại cắt có chưa bỏ ca xe rích đấy hay là vay xem vì nó tiết rất tế xe rích tự tiệt rất tế xe rích tự tiệt bởi nét đà lo chỉ kê bằng phót cứ bắt đà nà bì nâng hài chứ ngọt lọc bà để xài nét đà bà to mà đôi chứ miên mà lại cắt miên nát đà lo chỉ nâng tiệt cứ nơi tế ngọt lọc bà để xài cho hay đôi chứ nét nét đà krai bằng bì nét đà nô tiết cứ rất tế trời kế bà để xài cho rất tế trời bán kế kế bạc đề xa chào hai bà ca xe rích này cứ chia đu xa đài thông trên kế bóng phật
kư chia praka đầm bông để Allah subhanahu wa ta'ala ham khọt đã haram kư praka shirik ni anh chứng Allah subhanahu wa ta'ala mình anu nhạt ao cho than su tế nẹ đại phơ shirik tại đấy quan tài du sa sen krau pi shirik Allah subhanahu wa ta'ala tục ao cá ao dừng tại đấy nết ngay kia mắt Allah subhanahu wa ta'ala ai nâng lực lên tổ ở dường bằng tay praka shirik prasan ba dường slap tư đau nôm shirik tư chì mùi bà này thay dường mình toàn bán tra lắp mở rộng tao hết bên tì môn nâng dường slap tư cứ dường mình miên ọc cả tì dường nâng sách trong chồng nôm nét đá khát bỏng sách trong chồng nôm nét đá khát bỏng mất có mà tiệt các bạn sẽ thấy فَإِذَا قِيلَ لَكَ مَا الْأُصُولُ الثَّلَاثَةَ الَّتِي يَجِبُ عَلَى الْإِنسَانِ مَعْرِفَتُهَا Prasan pa miên kê su thà ta mô lô thang kỳ rưu bay đai wajab rưu có đai chiếc kà tạp cách lơ mô nô cực rụp skol rưu có đăng rưu có riêng nô miên vầy khá đó là mô lô thang kỳ rưu bay đai dương bàn riêng rõ bì lực môn này pro đâm bông lai dương ban riêng buôn bạc cả đâm bông lai dương ban riêng buôn bạc cả ti mui el mu ti pí amal el mu cứ chấm nét đắng amal cứ ca anh vót ban này anh vót tám chấm nét đắng ti bay cứ đạo vót ban này đập sập sai từ rốt ở vây đấy chỉ cả bịch ban này ta cứ tám el mu nắng amal bao giờ hai ti buôn cứ sập bật ti buôn cứ sập bật cứ ca ắt một nhưng el mu đại dương che đối với dân ban vinh vô khá khá bí lực môn cứ miễn bay bà ca thông thống đại dân trời riêng chứng nợ bên ý quát ban lực lãng bay bà ca nâng quát thả bà sân bà miễn kê xu thả ta mô than cử bay đại mô nô cực rụp miễn cả ta bà cách trời riêng rưu có trời chè trời đăng nốt miễn vậy khá phá cổ chẳng cho nẹ trái thả bà này thả dân trái trái thả cứ mạ rì phá tùl áp đi rập bà hù cứ ca skol bà này là cái nhóm của mà nào mà nhé skol mà chạy ra bà kì nên là chìa mà chạy ra bà dưỡng cứ Allah subhanahu wa ta'ala chứng ca skol mà chạy chứ mô thang kêu thì mô cứ ca skol mà chạy đốt đại dưỡng tay tay này dưới pháp rồi hãy skol mà chạy tam rồi dễ skol mà chạy tam rồi dễ à vậy đã Allah ban pháp được trong cùng bí Al-Quran skol macah tam raja awai dan nabi yang sallallahu alaihi wasallam ban bancik pram nak kenong sunnah dah teram teru nak kenong hadis dah teram teru kerai pinuh men-men jika skol Allah subhanahu wa ta'ala dah pet berkati kerai pi pohtang yuk ceng pi Quran pohtang yuk ceng pi hadis dah teram teru rupanya nabi yang sallallahu alaihi wasallam men catuk tha jika skol Allah dah pet berkati tại đấy hết đây vì pro không còn pi al quran cứ chế bẩn tu rồi bảo lọc tổ su tham miên này ná đại scroll Allah chiêng kêu rồi bảo quạ tại đấy hadis cứ chế bịa sầm đây rồi bảo nabi hai dân bản đăng hai thả bịa sầm đây rồi bảo nabi đi cứ chế vậy rồi bịa sầm đây rồi bảo nabi để nị dễ chân pi mờ bảo quạ nu cứ sắt tham miên ca chừng ở bằng hai bậc pi Allah subhanahu wa ta'ala cứ sắp ta chứa wahi chẳng xua ta miên nẹ na đài skol Allah chương nabi ớt miên này chẳng dân skol Allah tam rồi dễ cùng pi al-Quran hay nâng tam rồi dễ sunnah rồi bó nabi dân sallallahu alaihi wa sallam tài tâm trời nếu cứ usul rưu có mùa thang kỳ tì mối cứ ca skol Allah mục tiết dân nâng bệnh trẻ bằng thêm thá skol Allah giác đối mà đại khá đối chỉ lệ khả nạ xong khai bộ tòa mà tiết và đi nà hù cứ skol sasana rồi bó khuôn bài thá mà nông mình em nét trời tại skol sasana rồi bó khuôn ta sasana vậy đại khuôn cua cảnh hay sasana vậy đại Allah subhanahu wa ta'ala chiên mà chá rồi bó giống như tự skol nghe skol hay sasana nó miền nào vậy khá? Pra ở dân thơ vậy khá?
Awai dah cie cuma thom juga nak kenong sasana. Awai dah cie cuma tau juga nak kenong sasana. Ya, dari yang dah awai dah thom juga kau tau hai. Macam ti mui kau skol macam ti pi skol sasana ti bayi wa nabi yahu Muhammadan sallallahu alaihi wasallam. Ti bayi kau skol nabi skol nek nom sa roboh Allah subhanahu wa ta'ala ta nona chi nabi roboh jeung ta kot mien pravot yang doi mdaik khlas kot pra jeung ai thveu ai khlas kot ham kot jeung ai thveu ai khlas ke nye chứ skol kot no skol robiep mịch kon ta skol tha kot chmua Muhammad bin Abdullah kon Abdullah ta pan nang krop kron nư ko tiem ti ai jeung thveu ai khlas tiet dambai ke tatu skol ta jeung chi neak dae skol nabi jeung sallallahu alaihi wasallam pet prakap men chứ toan nê mulathan krus 3 prakar mulathan krus 3 prakar dal jeung krup rup trong niem chi neak dae mien iman trong niem chi neak dae mien chumnua chompu Allah subhanahu wa ta'ala trâu tae cheh ti 1 skol mechas ti 2 skol sasana ti 3 skol nabi hai nơi pê đại dương skol bay ni dương nâng chuộc chạy chi pi sai nơi pê na dương đăng krup khnia hai tha nơi pê đại dương slap tâu cho tâu khnong kubo đâm bông kê bông phọt miên rưng ai ca lăng nâng trâu mai cắt pi rup ma su cứ mun cắt nâng nakir đã cha cha pi đám quật hai ta mangaron nghe cha cha pi đám quật hai ta mangaron vấn đề chmua robo quật nó cứ mun cắt nâng nakir hay quật nó cứ chi nẹ sua chom lai nơi khnong kubo quật chi nẹ sua chom lai nơi khnong kubo hay chi thom đá nẹ sua chom lai men mau khnong rup hiep sạt aon lum ton chmua đê nghe nè xua chậm lại kẹp giống bờ bờ giống tiệp tiệp nâng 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 đơn giản đi bờ lì đã xua chậm lại kẹp giống bờ lì slot mà xua đi cái gì à bờ lì ca khơi máu nâng chào nâng việt việt slot nghe nhé khơi máu nâng chào nâng rên nôm anh đang mang cái giống mà xua chậm lại nghe nhé kẹp giống mà nâng slot máu nâng máu xua chậm lại chào khai kì nhé nha chứng cứ kê bậc cấp chi vô nè đại ca xa hai một mơ tới cu ở khai cu ở phây rằng thốt mà xua chùm lao vậy đôi nực nông hadis bọn nabi yung sallallahu alaihi sallam kata tha atahul malakani aswadani azraqon yukalu li hadih ma mungkar wal akhir nakir au kama qala sallallahu alaihi wasallam kata tha nâng mọc chu mayat nâng mà lại cắt pi rụp khmau khiu nhưng còn ta đăng bản đăng bản bản đăng ta khmau khiu nâng rụp hiếp dạng mạch tích khmê nà nà mà nế ai xa mà xa mạch khơi tì bản nế đăng tham mau nâng mên thoa mà đà tì hả nế nhưng mà lại cắt nâng nâng xua mà giấc nâng bà mang xa mua thông thông bay xa mua thông thông nâng xua bay xa mua thông thông xua đấy kì nên nà mà chả ra bỏ ai nè nè na mà cha rồi bỏ ai hay bây giờ anh toàn score mà cha rồi bây giờ bỏ mấy giờ nâng trai rồi chẳng một thằng cứ đại dương trời chạy tìm mũi score ta nè na chia mà cha rồi bây giờ ta mà tiếc nè na chia là bi rồi bỏ ai thế nô na chia là sâu rồi bỏ ai nô na chia nè non xa nô na chia nè đất non mày này thế cứ Nabi dương Muhammad sallallahu alaihi wasallam cứ Nabi rabba dương Muhammad sallallahu alaihi wasallam chẳng bà dương mình ban school tha nè na chia Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam phong dương ấp đại an vót tam sinh na rabba Nabi dương sallallahu alaihi wasallam là cái nông dân già ní xua tha dương ai chay rồi đi nghe nhé mình đang thanh niên ai kì lư ta kì tha
mình đang thầm mấy phong thế nhé lưu tại cái thái đang cho ba thai dạng mấy đáy mình ái chai rồi thì hai sầm nô tí bấy nơi sầm nô sầm khăn đây mà lại cắt trong phí nó nâng xuống cứ sát à vây cứ chia sát sát bỏ ai xù mà giật nâng á hai căn sát sát ai đứa cầu vây chia sát sát đó bỏ ai chân sát sát ai Islam bởi vậy ngọt đáy bán ăn vô chắc bắp Islam mạnh tích không giết chai rồi chọn thế Islam prao cái sầm bay yang mỗi ngày mình dốc pram pê cả đời này đơn giá đó đáy sầm bay yang phóng chai tham mạch bán ấy nâng score Islam prao ai bùa bơ mà chỉ vật nữa đáy bán bùa mà bán mà chẳng phóng có chai tham mạch Allah ai chanh giá cắt bùm đáy bán chanh giá cắt phóng lôi anh sò rộp liếm đáy bán chanh giá cắt đăng thay phóng ớt ái chlai rụi thì mình ái chlai rụi đạch hạt thế mình ái chlai rụi đạch hạt chẳng chẳng hai bàn chìa dương phía dìm skol mà chạc rồi bỏ dương phía dìm skol nabi rồi bỏ dương phía dìm skol sasana rồi bỏ dương đòi ôm chìa mùi nâng phó tàng mình nâng nâng cùng bì Al-Quran hai nâng phó tàng mình nâng nâng sunna rồi bỏ nabi dương sallallahu alaihi wa sallam đối đại dương ban bệnh chết đã đài hai chia đã đài tiệt thấy nhé dương bệnh chết đã đài chia đã đài cứ om đòi đài lìl dương mình ai nghĩa ngay tranh pi đài lìl bàn thì hai đài lìl bao dương sầm khăn sầm khán cứ nực nong Quran hai nâng đài lìl nực nong sunna rồi bao nà bị dương sallallahu alaihi wasallam hai tẹt tôn nâng đài lìl pi tiệt đài mình muốn chung muốn có tài tài này dưới cứ ijma របស់ ulama ហើយនឹង qiyas យើងបានបកស្រាយរួចហើយណាណាយើងបានបកស្រាយរួចហើយថាហេតុអីបានជាយើងមិនសូវបានរំលឹកអំពីនឹងដោយសារតែពីនឹងវាស្ថិតនៅក្នុងពីនេះពីនេះពី ijma និង qiyas នេះមិនអាចធ្វើឡើងដោយមិនពឹងផ្អែកទៅលើ Quran និង Sunnah បានទេណាណាមិនអាច ijma គ្នាផ្ទុយអំពី Quran មិនអាច ijma គ្នាផ្ទុយអំពី Sunnah របស់ Nabi យើង sallallahu alaihi wasallam បានទេដូចគ្នាដែរ qiyas មិនអាច qiyas មកឲ្យផ្ទុយអំពី Quran qiyas ឲ្យផ្ទុយពី Sunnah បានទេចឹងហើយបានជាយើងតែងតែនិយាយសង្កត់ធ្ងន់ដល់ដារដាលថា Quran Sunnah Quran Sunnah ដោយមិនបានរំលឹកអំពី ijma និង qiyas តាមពិត ijma និង qiyas ក៏យើងនៅតែប្រើដែរតែនេះក៏យើងនៅតែប្រើដែរក៏ប៉ុន្តែយើងមិនបានរំលឹកវាដោយសារតែពីរហ្នឹងវាស្ថិតនៅក្នុងចំណោមកូរ៉ានហ្នឹងសុណាស់វាពឹងផ្អែកទាំងស្រុងទៅលើផតាំងនៅក្នុងកូរ៉ានផតាំងនៅក្នុងសុណាស់ហើយមួយទៀតដើម្បីការពារដោយសារតែមនុស្សមួយចំនួនគាត់ធ្វើខុសនៅពេលដែលគាត់ធ្វើខុសគេប្រាប់គាត់ថាធ្វើអញ្ចឹងខុសហើយគាត់យកអំណះអំណាងថាអេមានអ៊ូឡាម៉ាមួយចំនួនគាត់គិយះថាអញ្ចឹងមានអ៊ូឡាម៉ាមួយចំនួនគាត់ថាអ៊ីជម៉ាថាអញ្ចឹងក្នុងគណៈដែលអត់មានអ្នកណាថាសោះតែនេះចឹងហើយបានជាយើងតែងតែសង្កត់ធ្ងន់ឲ្យតម្លៃខ្ពស់ទៅលើផុសតាំងនៅក្នុងកូរ៉ានឲ្យតម្លៃខ្ពស់ទៅលើផុសតាំងនៅក្នុងសុណណះរបស់ណាប៊ីយើងសល្លឡោហ៊អាឡៃហ៊ីវ៉ាសាឡាំចឹងសង្ឃឹមថាបងប្អូនយល់ច្បាស់ទាំងអស់គ្នាតទៅនឹង3ប្រការនេះហើយថ្ងៃនេះយើងផ្អាកនៅត្រឹមនឹងសិនចុះអ៊ីនសាអល់ឡោះបើអល់ឡោះអ៊ីសិនឲ្យស្អែកយើងនឹងបន្តទៅទៀតតេតោងនឹងការបញ្យលបន្ថែមឲ្យក្បោះក្បាយជាងនឹងតេតោងនឹង3ប្រការនេះតេតោងនឹង3ប្រការនេះដែលសិភៅរបស់យើងគឺនិយាយសង្កត់ធ្ងន់ទៅលើ3ប្រការនឹងឯងនៅលើ3ប្រការនឹងឯងចឹងសំស្រាយទៅនឹងវ៉ាសុបហានាកុលឡោហ៊ុមវ៉ាបិហាំឌីកាអាស្ហាដុអាឡាអ៊ីឡាហ៊ិលឡាអ៊ាន់តាវ៉ាស្តាហ្វីរូកាវ៉ាតូប៊ូអ៊ីឡៃវ៉ាសល្លឡោហ៊ូអាឡានាប៊ីយីណាមូហាម៉ាត់វ៉ាអាឡាអាលីហ៊ីវ៉ាសហ្បីហ៊ីអជម៉ៃន